Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 8 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surkí. RSO APBn fulicor zulum, Rohingya kemor ferecani. Kambodiyar hókumotor aros, Daw Aung San Suu Kyi loi dola óito dibor militaryre aros. Gambiyar hókumotor toiyari, Rohingya jenosaidor moddima ICC tulibor. Cainar hókumotor boiçók, Frans, Yukrain, Raciya, Arob decór larái bon goríbor decór totaluk. Myanmar NUGr hókumotor boiçók, New Zealandor hókumotor Arkan State Rohingyar ferecani. Rohingyar freedom fighter ARSA r laráir mukabela Mok hátiyar dóijjore Bagidar Mongdu cóoror ferecani. Bangladecor hókumotor boiçók, GCCr Rohingyar mabela hól goríbar kucíc. Myanmar Arkan Stateottún 2017ot jenosaid háiyona 10 lakor uore foijjonto Bangladecot kemot toitta sahara loiyé dé héndilla Rohingya refugee jenosaid loiyona kemor bútore mukabela gorá foredde yíanot Bangladecor hókumotor daittor hottún nizam mari asé dé yíanot Rohingya ókkol becabeci ferecanit asé buliyó kemor bútottin Arkan Times or modé riport goijjé. Héndilla Zamtuli kem edde Cox's Bazar Kutupalong edde kem agagura héndilla zibá niki RSO hoóde dai ibadde Bangladecor hókumotor APBn fulic miliyana bekusur Rohingyar gura fuain 12 bosór lóti cúru goríyana héndilla Rohingyar fuain ókkol iskul, madarasa, rasta ze honó zagattún dóriyana loizaiyana héndilla Arkanor modé foóñsai didde hálotor modé becabeci Rohingyar fuain ókkol Arkanor bútore moot óiye buli héndilla zaga ínottú dáiyona foran basai aiccé dé Rohingya ókkole Arkan Times or modé riport goijjé. RSO de APBn fulicor zulumor zoriya kemor bútore manúic táki nofaredde híyanor fúañtina Bangladecor hókumotor hottún honó ekcon nolodde yíanor uore kemor bútore tákon becabeci muckil asé buliyó hoijjé. Yían óiye dé kemor riport. Kambodiyar hókumotor Prime Minister Hun Sen edde Myanmar military chief Min Aung Hlaing loiyona online or zoriya mocora goijjé dé ibát Bormar military chief ottor hottún 2021ot power re coup gorí NLD r hókumotor state councillor Daw Aung San Suu Kyi re ziyólor modé bon gorí raikké dé Daw Aung San Suu Kyi loiyona online or zoriya boiçókot mocora gorí zaibolla buli military chief ore aros goijjé dé híyanor modé muúmikká military chief Min Aung Hlaing ottor hottún Daw Aung San Suu Kyi loi dola óito dibolla buli muúmikká báfi zaibo buliyó Kambodiyar Prime Minister re hoiyé dé híyanor fúañtina Kambodiyar hókumotor daiyóggo Bormar modé sófor goríbar foóñsaibor asé dé híyanor fúañtina Bormar rajdán Naypyidaw modé Kambodiyar Prime Minister sófor goijjíl dé ibár modé military chief loi mocora goríyana Bormar bútore NLD r hókumotor daiyókkol bon gorí raikké dé híinore eri dibolla dé Bormar modé wafe cánti aibolla dé héndilla ASEAN decór sodor Laor hókumote dé Myanmar military councilor minister ekzon Laor hókumot loiyona mocora gorí Bormar bútore soledde mabelaré hól goríbolla kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé ASEAN Kambodiyar riport. Gambiyar Justice Minister Dawda Jallow de Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Hasan loiyona Organization of Islamic Cooperation, OIC dail loiyona mocora goijjé dé ibá 2017 modé Bormar military tor hottún koum dormo forok gorí Arkanor bútore jenosaid gorí Rohingyare furaibolla kucíc goijjíl dé mabela loiyona International Court of Justice, ICJ modé moddima kúille de íbar modé Gambiyar ICJ r mabolar modé muúmikká US dholar 12 miliyonor uore foijjonto hósta óit fare buliyó Gambiya de Bangladecor hókumotor torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Rohingyar jenosaidor mabolaré ICC, International Criminal Court or modé yó Gambiyar torfóttun moddima kúli zaibo de íbar modé muúmikká OIC r torfóttun thiañ foicár uore modot gorí zaibolla buli Bangladecor torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti na. Gambiyar hókumotor torfóttun ICC de ICJ r modé yó Rohingyar mabolaré hól goríbolla de Rohingyar uore bisaroré faibolla kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Gambiyar riport. Cainar hókumotor President Jinping or torfóttun foila bare cúrur modé European Union France or modé sófor goijjé de íbat France President Macron loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañti na. Russia de Ukraine or bútore soledde loraire hól gorí zaibolla de héndilla Cainar sis ókkol Europe Union or modé besibolla de muúmikká Europe Union or bútore ferecani ókkol asé de híinoré homaiyóna Cainar loi taallukot rakí bisnesor uore de héndilla ham hóros gorí zaibolla razi robot óiye de híyanor fúañti na. Insaniyotor hókor daittor torfóttun France or President Macron or hókumotor hañsé dorhás goijjé de ér bútore Cainar hókumotor torfóttun Yoga musolmanoré zulum gorédde híyanor fúañti na. Yoga musolman journalist ókkoloré yó bon gorí rakí beca beci tozi ókkol dedde mabola yiánor uore yó tuli aníbolla buli France or hókumotoré aros goijjé de híyanor fúañti na. Muúmikká Middle East de fugo saidor dec loiyóna muúmikká ferecani ókkol bari aiyé de híinoré homaibolla de muúmikká cánti wafes aibolla kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Cainar riport. Myanmar NUG r hókumotor Human Rights Minister Aung Myo Maung de héndilla New Zealand or hókumotor furan Prime Minister Hilan loiyóna mocora goijjé de íbar modé Bormar bútore soledde mabolar uore international de UN loi miliyóna tíyaiyóna ham gorí zaibolla de Bormar decóitta ókkolor uore insaniyotor modot goríbolla buli New Zealand or hókumotor dhait loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañti NUG r Human Rights Minister Aung Myo Maung de héndilla NUG r hókumotor Deputy Human Rights Minister Aung Kyaw Moe torfóttu yó héndilla Arakan State or bútore Military Council or torfóttun Rohingya ókkoloré dhál hísabe istemal gorí koum dunúar bútore naforti hoijja fosad foida óde héndilla torika loiyóna mabola ókkol gorí aiyé de híyanor uore decór bútore beca beci luksán ódde híyanor fúañti yóna héndilla koum dunúar bútore naforot noóibolla de, koum dunúar bútore cánti aibolla de muúmikká NUG r hókumotor torfóttun ham gorí zaibo de híyanor fúañti yóna. Military ye dhál hísabe istemal gorí Rohingyare military r modé golaiyóna zulum gorédde yián ekkán beca beci kanunor hélaf buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG riport. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Cueza hoóde zaga híyanot Rohingyar freedom fighter ARSA loi de héndilla zalem Mog bagir dhait loiyóna lorai beca beci soler buliyó Mog bagir dhaitor torfóttu yó elan goijjé de híyanor fúañti yóna. Budidong cóoror hárir modé yó héndilla Military Council otte hátiyar dóijje de bagir dhait de Rohingyar freedom fighter ARSA loi yó lorai soler de híyanor fúañti yóna. Military Council or torfóttun héndilla Mog bagir dhait ókkol rasta bái de ful bái aza gorí no fare de héndilla torika loiyóna Budidong odde Chapur modé beca beci ful ókkol Bormar Military Council or torfóttun landmine fúraiyóna báñgi félaiye de mabolar modé héndilla oinno Arakan State or Budidong cóoror modé yó Mog hátiyar dóijje dhait yó ful ókkol báñgi de héndilla asé buliyó Arakanor bútottun sóge deikké de héndilla maincé ferecanir sáte Arakan Times or modé riport goijjé. Ehónor thaimor modé Arakanor bútore ARSA de bagir dhait de Military Council loiyóna lorai soler de íbar modé Rohingya ókkololla beca beci dor de ferecani hálotor modé asé de híyanor fúañti yóna. ARSA r torfóttun military ye beca beci hawai jahaz loiyóna héndilla hámla gorónor zoriya Rohingyar uore beca beci luksán de gór ókkol furi zargói buliyó Arakanor bútottun ferecanir sáte riport goijjé. Yián óiye de Myanmar riport. Bangladecor hókumotor Foreign Secretary Senior Ambassador Masud bin Momen ottú héndilla Arob dec GCC, Gulf Cooperation Councilor zimmadar Doktor Abdul Aziz loiyóna Saudi Arob, Arob decor modde mocora goijjé dé íbar modde héndilla Palestine, Ukraine, Russia de Myanmar genocide háiye dé héndilla Rohingya refugee de hána finar de decóre torki goríbolla de héndilla Bangladecor manúic ókkol ham horos goríbar uore mumikká GCC de Bangladecor hókumot loiyóna mocora goijjé dé íbat Rohingyar mabolare mumikká cántir torof hól gorí GCC decór torfóttun modot gorí zaibar asé buliyó Doktor Abdul Azizor torfóttun hoiyé. Yián óiye dé GCC report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.